salsa sekang Khumpui academy o admission no tuyoi kaisa Kwcharkha ni Khumpui oro sathai klayu Khumpui academy o amhai tau bungyako je saya raja romoi admission nanani kok kasaya je bororok saya raja romoi kubangma surungne rokno borok lama kororika aboni bagoi ADC administration daiya tam neiba sung je bororokno tabjar tui admission rika awhai kok se sung khnaya ko raja saya tui admission romnani bagoi ngai ani koimung je serai romi guardian ro borok raja saya romoi admission nanan bagoi chaitiokha omahai ta chaitiok omahai chaitiok mani chaya chini dofani bagaibo chaya chini bagaibo chaya chini wansuk mani chaya ungu Lukurog ni thani chini koimung ADC Haphang mengoi thinangobo ungui manu chini oro 1200 seat ni beshi sung student nya naoi manlia je bororok no chung nakha chung kaham kunung khlaiai rajdhani bisingo tabuk joroti nadakha raja sayani bisingtui chung naya rang poisa riwoi abhai khlaiai lama sayati himna naimani chini dofani bagai rung thoma kaisa chaya ngnai amhai tui ta himja baidi ar je Kwcharkha reng khlainani bagoi naikha abo chung saimankha oroni thana porjonto thanglaikha ngai aboni bisingti bo chung saimankha sabo oro involved tong je involved tongnai roknobo sanan musungo norok chini borokno amoti khlai ta famlok di ADC Haphang ni biruddhe against abo kaisa ta hinobono conspiracy hinai chung mansugo amhai conspiracy ta thung kebo tamnobo abo keboni bagoi baithangni bagoi je khlainarni baithangni bagoi ba hamya keboni bagai hamya dophawo abo kaisa chaya rumthama ngai amo ang tini sahornani musungo jottono chini dopani adongrokno hamra जों department no tuyoi FIR khlainani hine tini tau sarik joroti wansuk jagya fia raidano naharka hangkai raidani simi chung lama yapri ma senai hangkai o raida tui senani hangkai जों tam khlaiman awal chung wansuk nai amusung asra 42 student ni thinang ni bagai tam sanamusung ang sanai musung hangkai taklai to oro 1200 student admission ni target 1200 student rongkha accordingly bench ro busung heklen nama paileka abo awhai aje additional student borti khlai ke chung ahani khlai manai keukhai tai mona asukman ja kri rong tongai chung awhai nai kaisa no khlai mano je khali rogo hangkai borok phai tese admission na khai naimano কিন্তু তাকলাই হেঙ্কাই বরক যদি কোনো স্কুল মাইয়া আওহাই যদি ungui to hangkai কোনো স্কুল মাননানি তাই যদি বরং সেভ করি হেঙ্কাই বরনি কাসাম স্কুল থানা কিবিল থাঙ্গানি বাগৈ जों आरoni हेडमास्टर आरoni इंस्पेक्टर स्कूल नो सावै मानो आसुक बेरति जों बरनो चुबाय मानो फिया बरकनि मुसुं खांकै जों चुबाय मानो बरक मुसुं यांकै जों चुबाय मानो